Anche a cantare? Sì! E cosa ti piace cantare? Qual è una canzone che ti piacerebbe cantare? Beh, un po' tutto il cantautorato italiano Battisti, ti piace? Sì! Dai! Le bionde trecce, la conosci la canzone del sole? Sì, esatto! Intonala! Le bionde trecce, gli occhi azzurri e noi Le tue calzette rosse E l'innocenza sulle gote tue Tua lancia ancora più rosse E la cantina buia dove noi Respiravamo piano E le tue cose le connecano E no, oh no Mi stai facendo paura Dove sei stata? Cosa hai fatto mai? Una donna? Donna! Donna, donna dimmi Cosa vuol dire sono una donna ormai? Ma quante braccia ti hanno stretto? Tu lo sai Per diventare quel che sei Che importa tanto Tu non me lo dirai Purtroppo Ma ti ricordi Può averne noi La pittura sia O mare nero, mare nero, mare nero Tu eri chiaro e trasparente come me O mare nero, o mare nero, o mare nè Tu eri chiaro e trasparente come me Bravissimo! Ma che bravo! Carlo Di Bartolomeo, tutti in piedi! Bravissimo!